بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана, Дала мукъ лахь, рогӀера суннат дуьйцур ду вай. 139-гӀа ду хӀара. سنة عدم لعن العصاة. Иза Ӏеса болу нах буй, шегара Дала ца магийна долу хӀума делла волуш волу стагана неӀалт ца кхайкхадаран суннат ду иза. Цунах лаьцна дуьйцур ду кхо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان يعلم боху, хууш вара иза, أن كل البشر يذنبون. Массо а адама шайгара къа дала йиш йолуш дуй, къа долуш дуй. ТӀаккха, وأن القضية боху, التي ينبغي أن ننشغل بها هي قضية التوبة. Вай бала кхача дезаш дерг хӀун ду аьлча, боху цо, адам оцу хьолехь а долуша, и адама тоба деш хилар дуй, и ду боху коьрта дерг. عندما يحدث الذنب. Оцу стага цхьа къа дечу хенахьа, коьртаниг хӀун ду аьлча, цо и къа дар дац боху хьалаца дезаш дерг. Оцу къинаха цо тоба дар ду боху. Цундела, فيما رواه أنس, Анас дийцина хьадисехь деана ду: كل ابن آدم خطاء, хӀора адам воӀ дукха гӀалати ву боху. ХатӀаъ бохург шегара цкъа къа даьлла ца Ӏаш, къинош и гӀалаташ юха-юха дуьйлуш верг ву иза. ХатӀаъ дуккха гӀалаташ дуьйлуш верг ву иза. وخير الخطائين التوابون. Оцу гӀалате буьйлучарах уггар гӀоле верг мила ву аьлча, дукха тоба деш верг ву и боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: لم يكن يتعامل مع المذنبين كأشرار يحتاجون المقاومة. Шегара ледарло къа долуш волу стаг цӀийний дуьйна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъаметтиг муха яра хьуна аьлча, шена дуьхьало ян езаш волу стагана санна, мостагӀчунна санна дуьхьал волуш, юкъаметтиг ца лелайора цо боху цаьрца. إنما كمرضى يحتاجون العلاج. Цомгуш болу нах буй, могуш боцуш болу нах, шайна дарба дезаш болу нах, оцу наха цӀийний хила везар санна хилар боху боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу шайгара ледарлонаш юьйлуш болчу наха цӀийний. Цундела цо ца магадора боху, царна неӀалт кхайкхош, муъмин болуш болчу нехан го юккъара уьш арабахар. فعن عمر بن الخطاب, Дела реза хила цунна, Ӏумара дийцина, أن رجلا, цхьана стага, على عهد النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар волчу заман чохьа, Ӏабдуллах цӀе яра цуьнан боху, وكان يلقب حمارا боху. Вир олий олуш дара боху оцу стагах дуьйна. ЦӀе тухуш цуьнан цхьаболчара. وكان يضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар цо велош хилар боху боху. Пайхамар велош меттиг яра оцу стага, велавеш. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, قد جلده боху. Цуьнан букъ тӀе хӀума еттийтинера боху. Шад ялахь, сара балахь, и тайпа хӀума, жилда, букъ тӀе тухуш йолу хӀума ю иза, таӀзар дечу хенахь дуй. في الشراب, цо малар мийлан дера. فأتي به يوما боху, فأمر به فجلد. ТӀаккха и хьавалийнера элчанна цхьана дийнахь, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цо цуьнан омра дина, цуьнан и букъ тӀе хӀума туьйра хьуна боху, жалда дира цуьнан боху. فقال رجل من القوم. ТӀаккха нахана юкъера цхьамма стага элира боху: اللهم العنه аьлла. Везан Дела, неӀалт кхайкхадехьа оцу стагана аьлла. ما أكثر ما يؤتى به. Ма дукха хьакхоьхьуш ву хӀара накъост аьлла. Ай, и молуш, валош, цуьнан юкъа букъ хӀума тухуша, и цуьнгара масийттаза дийлан дела, и цуьнан таӀзар дечу хенахь нахана юкъара цхьамма элира боху боху: Везан Дела, العنه аьлла. ИлӀан бохуш дерг хӀун ду аьлча, къинхетамах гена ваккхийла боху маьӀна ду-кх иза. ТӀаккха ма дукха хьакхоьхьу хӀара, элира боху боху оцу стага. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: لا تلعنوه, цуьнан неӀалт ма кхайкхаде. فوالله ما علمت إنه يحب الله ورسوله. فوالله, Делаца чӀагӀо еш аьлла цо, шена цуьнан хууш дерг, Делий, Делан элчий везаш ма вуй аьлла. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تلعنوه, цуьнан неӀалт ма кхайкхаделаш, فإنه يحب الله ورسوله». Оцу стагана АллахӀ веза шуна, Делан элча веза шуна цуьнан аьлла. Пайхамара дихкира боху цигахь оцу стагана неӀалт кхайкхадар. وأخبر боху. Цо ала элира, нахе элира цо оцу стагана, и Дела, Делан элча везаш и стаг хилар: «وليس شربه للخمر مانعا من هذا الحب», боху. И къаркъа молуш хиларх, и чагӀар молуш хиларх, Дела, Делан элча ца везаш, и везарх вухатохур долуш хӀума дац и, боху цо. «وهذا أمر يستغربه كثير من الناس». Дукха нах цецбохур болуш хӀума ду и, боху. «لأن شرب الخمر كبيرة خطيرة». ХӀунда аьлча къаркъа малар, чагӀар малар дуьхьа даккхийчарах къа ма дай и, боху. Кхераме а долуш. ТӀаккха وعن عبد الله بن عمرو дийцина хьадисехь пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу дела: «لا يشرب الخمر رجل من أمتي». Шен умматехь волу стаг дуьхьа чагӀар мер ма дац хьуна, «فيقبل الله منه صلاة 40 يوما». Цуьнгара Дала 40 денахь ламаз къобалдийр долуш, аьлла. И санна кхидолу хьадисашкахь цуьнан болх боккха хилар дуьйцуш хаза ма хезний вайна. ومع ذلك боху, делахь цуьнан и да иштта делахь а, ينهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن لعن الرجل. Стагана неӀалт кхайкхадарх бух туьйхира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ويثبت له حب الله ورسوله. Делий, Делан элчий цуьнан везаш хилар сацийра цо боху. والواقع, долуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, أن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يريد أن يعين الشيطان على المسلم. Элчан лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайтӀан накъостал ца хилийта оцу бусулбачу стагана тӀехь. Цуьнгара цхьа ледарло яьллачу хенахь, гонаха болчу наха а тӀехь тӀе шеташ тоьхна дуьхьа, и Делан неӀалт аьлла, и цуьнан неӀалт кхайкхина, и цо мел долчу къаьркъан тӀехула шайтӀан нахе хаза а хоьтуьйту, шайтӀан дуьхьа оцу балхах оцу бусулбачу стагана тӀехь накъостал цуьнан ца хилийтар дара хьуна боху элчан лиънарг, Ӏалайхиссалату вассалам. ولو كان عاصيا. Цуьнгара и къаркъа мелла аьлла Ӏесалла цуьнгара яьллехь а, цуьнан лууш дерг и дара хьуна боху. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина, قال, аьлла цо: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بسكران. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, валира боху къаркъа мелла волу цхьа стаг. فأمر بضربه. Цо цуьнан тӀаккха тоха аьлла омра дира боху. فمنا, тхох вара хьуна боху тӀаккха, من يضربه بيده. Куьйга цуьнан тухуш верг вара хьуна, ومنا من يضربه بنعله. Тхох вара хьуна цуьнан мачийций тӀе хӀума тухуш верг, ومنا من يضربه بثوبه. Тхох а шен бедарций цуьнан бедар тӀе етташ верг вара хьуна боху. فلما انصرف قال رجل. ТӀаккха цига дӀаваьллачул тӀаьхьа стага элира боху цуьнга: ما له أخزاه الله. Да хӀун до те кхо боху санна хӀума ду-кх и, ما له أخزاه الله, Дала сийсаз войла аьлла, элира цо боху. Цхьана стага, оцу стагана хьокъехь элира боху, Дала сийсаз войла аьлла тӀе. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تكونوا عون الشيطان على أخيكم. ШайтӀан гӀоьнчий ма хила шайн оцу вешина тӀехь, элира боху боху, оцу бусулба стагана тӀехь, бусулба нах хьалха беге вежарий болу дера, шайн вешина тӀехь шайтӀана гӀоьнчий ма хила, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فالرسول صلى الله عليه وسلم боху: وإن كان لا يفرط في إقامة الحد على المخطئ. Иштта чагӀар мелла, масалан, галваьллачунна тӀехь, цуьнан тӀехӀотто езаш йолу, шариӀато билгалдина долуш долу таӀзар цуьнан тӀехӀоттарехь ша ледарло еш вацахь, فإنه لا يريد боху, делахь элчанна ца лаьа хьуна, أن يبعده عن دائرة المؤمنين. Бусулба нах бу аьлла, цӀе тоьхна болуш болчу нехан го юккъара и стаг аракхоссар ца дезара боху пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. لأن لعنه وطرده боху سيبعث به إلى صحبة الأشقياء والمجرمين. ХӀунда аьлча и стаг дуьхьа неӀалт кхайкхош лелчи, гӀо болуш болу нах буй, галбевлла болуш болу, кхин галбевлла болуш, шаьш гӀо болуш болу нах, мужриминаш, преступникаш болуш болу нах, эцу нахана юкъе а вахана, цаьрца дӀаваха герга ду и боху. Царна атта тӀаккха катохур ду цунах боху оцу стагах. أما استيعابه في الصف المسلم فيكون سببا في توبته وإنابته. И бусулба нахана юккъахь витар бахьана хӀун хир ду хьуна аьлчи, и ша лелийначун дохко валарий, Деле верзар бахьана дер ду цунах боху. ТӀаккха فلنكف ألسنتنا عن أعراض المذنبين. Цундела вай меттанаш вай совцадойла боху. Шайгара цхьа ледарло йолуш болу нах буй, Эцу нехан хьокъехь вай меттанаш, церан хьокъехь диссарх, церан хьокъехь лерах дуьйхьна, вай меттанаш вай юхатохийла, فلعل قلوبهم, церан дегнаш хила тарло хьуна боху, تحب الله ورسوله, Делий, Делан элчий везаш, ولنحرص على دعوتهم إلى الخير, тӀаккха дикане уьш кхойкхуш хиларехь сутара хила деза вай боху. ТӀаккха хӀара чагӀар меллачунна хӀума тохар хьокъехь, и жалду аьлла хьахийра-кх вай кхузахь. Кхуза хьахо, сайна гиначу хазачу хӀуманах интересно долу хӀума эр ду-кх вай, цунах хӀун ду хьуна аьлча, малар гӀо цамгар ма ю иза. Алкоголизм бохуш ерг гӀо цамгар ю иза. И стаг цомгуш стаг ву-кх и, действительно дуьйхьна. Онда бала бу цуьнгахь берг. ДӀо Россияхь, Сибирехь цхьа лор ву гӀазкхий дуьйхьна. Оцо и санна болчу нахана дарба тенца лелош ду аьлла, дагадогӀур дацара и ойла йича, масалан. Дарба леладо аьлла, цхьа мехий детта, кхидерг детта аьлла хетарг хир ду. Делахь а, юкъа а яьккхина, лела а еш, шена тӀе дуьйхьна, Россия арахьара а тӀехь нах бохуш, ахча а луш, харж еш, цуьнан и алкоголизм бохуш йолу цамгар лечение еш, тенца бу хьуна аьлча, розготерапия олуш ю церан. ТӀаккха поркотерапия олу цунах, розготерапия олу цунах. Розгаш цхьа серий гӀовш тоьхна дуьйхьна, букъ тӀе серий деттачу муха хир ду, и ю-кх уьш, розгаш уьш ю-кх. Эцу лоьран тӀе а боьлхуш, эцуьнан и стаг волчохь лечиться а деш, шайгахь йолу цамгарна гӀоле а хуьлуш, дӀабоьлхуш бу боху и нах. Дуккха случайш ю цара. Цо деш дерг хӀун ду хьуна аьлча, лаьтта стол тӀе охьа а уьжу вай, и шариӀатехь дуьйхьна тӀе гӀаж еттар муха ду? И санна тӀе дуьйхьна тӀе хӀума йохуьйту цо царна, нехан санна. Уьш шайн лаа а лууш, дӀа а буьйш, са а детташ, тӀаккха дийца деха ду и, бакъдерг аьлча. Делахь оцу тӀеетташ йолу оцу хӀумано дегӀа чохь беш болу хийцамаш буй, тӀаккха эцу хийцамаша и цамгар эше гӀо до-кх оцу стагана. ТӀаккха оцу малар баланара, эцу балара юккъара ара а вало и стаг. СубхьаналлахӀ! Дела боху бу-кх. Дала массо а диканна тӀе а кхиадойла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш боху тӀаьххьара, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.